Tabrakan antara truk tronton bermuatan mesin traktor dengan truk diesel ini terjadi di Jalan Ring Road, tepatnya masuk Desa Kritik, Kecamatan Geneng, Ngawi. Bagian depan truk tronton ringsek, begitu juga kondisi bagian depan truk diesel tersebut. Kedua sopir masing-masing truk ini mengalami luka akibat terjepit kabin truknya yang ringsek. Menurut sopir truk tronton Rian Aji Saputro, warga Tasikmadu, Kabupaten Karanganyar, Jawa Tengah, yang hanya mengalami luka pada kaki kirinya akibat terjepit. Tabrakan bermula saat dirinya berusaha menghindari jalan yang bergelombang. Karena terlalu mengambil haluan ke kanan, tabrakan tak dapat dihindari dengan truk diesel yang dikemudikan oleh Marioto, warga Trenggalek, dari arah berlawanan. Baik dirinya maupun sopir truk diesel hingga terjepit kabin truk masing-masing. Kedua korban terjepit berhasil dikeluarkan dari dalam truk masing-masing setelah polisi mendapatkan bantuan dari warga sekitar lokasi. Sopir truk diesel Marioto yang mengalami luka parah oleh polisi langsung dilarikan ke Rumah Sakit Widodo Ngawi. Sedangkan menurut hasil olah TKP polisi, dugaan sementara kecelakaan ini akibat sopir truk tronton mengemudi dalam kondisi mengantuk. Karena jalan raya di sekitar lokasi kecelakaan kondisinya baik dan tidak bergelombang. Untuk hasil oleh TKP kami, untuk kendaraan tronton dari arah timur melaju dengan kecepatan tinggi, sedangkan dari arah barat melaju kendaraan elep. Sesamanya di TKP, untuk kendaraan tronton mengambil haluan terlalu kanan. Untuk kami perkirakan untuk sopir mengantuk, sehingga dia mengambil haluan terlalu ke kanan dan langsung bertabrakan dengan kendaraan elep yang dari depannya. Untuk pengemudi elep sempat terjepit dan dari rekan-rekan kami telah melakukan evakuasi untuk korban dibawa ke Rumah Sakit Widodo Ngawi. Polisi yang datang ke lokasi kejadian melakukan olah TKP. Arus lalu lintas sempat mengalami kemacetan selama hampir 2 jam karena kedua kendaraan truk yang bertabrakan menutup badan jalan. Arus lalu lintas kembali normal setelah polisi berhasil mengevakuasi kedua truk ke kantor unit laka lantas Polres Ngawi. Polisi memastikan penyebab terjadinya tabrakan itu akibat sopir truk tronton yang mengantuk. Dari Ngawi, Andi Ariwibowo, BBS TV.